Bawi Khrih ah dawtmi RVA a ngaitu vialte nan umnak ah cio ah nan dam cio hna maw? Kan caah a nuam i a ṭhami thawhṭhan lawmhnak cu nan cung cio ah um ko seh tiah kut kan tlaih hna. Nihin kan nu bupi nih kan thlarau rawl caah a kan thimpiakmi Baibal caang hna cu Lamkaltu pali pakhat in 12, Salm a ngan 118 chung, Johan Thawngṭha 21 pakhat in 14 hna hi an si. I lamkaltu le Salm chungah cun Pa Pathian nih thil khuaruahhar a tuah ning, minung ruah ning leng in minung ruahnak nih a banh lomi thil a tuahmi kha kan hmuh. Cucu zeidah a si? Amah Bawi Jesuh sining kha a chim duhmi si i fiang tein thawngṭha chung zongah a fianhmi mi nih innsatu pawl nih lungsantlai lo tiah zei ah an rel lomi an hlawtmi lung cu lungsantlai bik ah a rak si ti a tinak kha kan hmuh. Lamkaltu le Sam chungah i Luke pakul 17 zongah innkil lung tiah a rak ti. Innkil lung timi hi inn cu zeipaoh kan an sak tikah a ki te dongh te kha a dongh i lung te um lo si ahkhan cun zeitik hmanh kha a tong thiam lo. Cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih hi minung kan nunnak ah Khrihfa kan nunnak ah Bawi Jesuh um lo hun cun zeihmanh tlam a tling lai lo timi zong hi Pa Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih sining hmang in kan i vialte a kan cawnpiak duhmi a si. Cucaah cun kanmah nih zei kan tuah lai poah ah Thawngṭha kan chim lai poah ah, hla kan sak lai poah ah, rian kan ṭuan lai pawcawmnak ca siseh, thlarau caah siseh, kan ṭuan lai poah ah Pathian le Bawi Jesuh sawm lo hin cun zeihmanh tlamtlinnak kan ngei kho lai lo timi kha a kan fianhtertu, a kan chimhrintu a si. Hi nihin thawngṭha bia cu a huap piin kan zoh si si ah khan cun zeidah si, zei kong dah si ti si ahcun thlahnak kha si. Amah nih cutin tuah u khatin tuah u ti a kan thlahnak a si. I a thawh ṭhan hnu in zultu hna sinah a lang i a fial hna nak i Matthai thawngṭha 28, Mark 16, Luke 24 le Johan 20 le tuni kan relmi 21 chung zong ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih an sinah a lang i zultu hna sinah a lang i a fial hna nak rian a fial hna nak a thawngṭha bia phuan ding a fial hna nak mi vialte cawnpiak ding in a fial hna nak kha kan hmuh khawh. I Matthai le Mark chungah cun i aa lo pah in an biachim ning an bia hman ning kha an ṭial ning kha aa lo pah i khua zakip ah kal in miphun vialte kha a zultu ah ser dih va ser hna u. Cun a fialmi amah Bawi Jesuh nih a fialmi hna kha va cawnpiak ding ti kha a si. Vawleicung khuazakip ah kal i miphun vialte a zultu ah ser. Cun a fialmi hna kha cawnpiak chin ding. Khakha an cawnpiakmi Bawi Jesuh nih Pathian Fapa nih a duhmi a fialmi hna cawnpiak ding a fialmi a cawnpiakmi an cawnpiakmi hna a zummi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil pek ding ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha le Luke Mark thawngṭha chung in huap in kan hmuh khawhmi a si. Hi ah hin thlahnak fialnak a kan tuahmi cu a si. I Luke thawngṭha le lamkaltu pakhat 18 ah khan cun Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram vialte le vawlei khuazakip ah ka tehte nan si lai. a tinak kha si. Ka tehte nan si lai. Ram kha a chim thluahmah i a donghnak ah a hnu bik ah a chimmi cu vawlei khuazakip ah vawlei cung khuazakip ram kip ah ka tehte nan si lai timi kha Luke thawngtha le lamkaltu pakhat 18 ah a kan chimhmi kan hmuhmi cu si. E mah lawng si loin tuzing i Bible cacang thawngthabia 21 chungah Johan 21 chungah zeidah um rih ti si ahkhan cun Bawi Jesuh nih a lang i cu cheh a fial hna lio ah khan nga a lak i a pek hna. Ei u tiah a timi hna nak zong kan hmuh. Hihi Bawi Jesuh nih rawl ei a sawm hna kha si. Zei ruangah dah a sawm hna? Zeidah a duh a duh hnawh chanmi si? Zeidah a ti a chim rih duh hna mi si ti kan ti si ah khan cun rawl ei sawm Bawi Jesuh le rawl ei sawm timi cu amah nih zultu a dawt hna mi vialte a dawt hna bantukin dawtnak kha a langhter duhmi si. Zanriah dumnak einak puai timi einak a sawmmi hna cu dawtnak kha amah in amah sin lawng in si loin mi vialte kha khuazakip mi vialte kha dawtnak he amah thawngtha bia va chimh ding dawtnak in thlarau rawl khim tein eiter ding kha Bawi Jesuh nih a langhter duhmi a si. Cun Johan 20 21 in 23 ah cun ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna a ti. Ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna. Cun Thiang Thlarau a thaw kha a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau ka hmu ko u. Mi kha an sualnak nan ngaithiam hna ahcun ngaithiam an si ko. Nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko ti tiang zong kha Johan pakul 21 in 23 ahcun a chimmi a chimmi hna kha kan hmuh. I a biapi ngai in bia a cah hna i kha tiangtiang kha Bawi Jesuh nih bia a riah tami hna kha kan hmuh. Cucaah kannih vialte kha Bawi Jesuh nih tipil ing ciami vialte mah Pathian rianṭuan dingah thawngṭha phuan dingah rian a ngeimi kan si. A hleice in amah rian a ṭuanmi, atu a ṭuan cuahmahmi vialte nih a rian thiang kan ṭuannak ah hin daithlang lo tein ṭuanter kha a kan duh. Amah nih a duh ning te le amah a fial ning te, a kan fial ning te, a duhnak hoih tein ka rian thiang hi ṭuan hna seh, kalpi hna seh, vawlei khuazakip khat dih khatter hna seh timi kha kan duhmi si. Atu nai ka chim bantukin dawtnak he dawtnak ngei in Pathian a rian kha Pathian rian cu thlarau rawkhim tein pek kha dawtnak he vawleicung khuazakip minung hna sinah khim tein thlarau rawl dawtnak he pek ding kha a kan fialmi a si. Kannih a rian thiang a ṭuanmi vialte nih Johan 21 paruk le Luke thawngṭha panga pali paruk ahcun sucheh a fial hna nak a si. Luke chungah Luke panga pali in paruk ah khan cun ti thuhnak lei ah nan sur kha chep u tiah a ti hna nak kha kan hmuh. Cun Johan chungah nihin kan relmi Johan chungah cun orhlei kam ah khan nan lawng in orhlei kam ah khan chep u tiah a ti hna. E, orhlei kam a va si ah ti thuhnak lei a va si ah khan a duhnak cu a khatmi si. An ṭialnak kha a dan cio cah kha va si. A duhnak cu Pathian Bawi Jesuh nih a fial hna nak kha amah a fial ning te khan an tuah ma tuah lo timi kha a duhmi kha si. Kha tikah Peter le a hawile nih zan kho dei kan vawh ṭual ma ko nain pakhat nih kan tlai lo Bawipa nangmah nih ti u na kan ti si ah kan cun kan chep ko lai ti amah nawl ngaih bu tein a fialmi kha an tuah tikah zeidah cang rel cawk lo nga lawng hmanh nih a tlum sasai lomi an sur zong tlek dih hnek aa zalh in an tlaih. Kha tikah zeidah a cang? Pathian nawl ngaih a fialmi a duhning te ṭuan ahcun thluachuah a si, hlawhtlinnak a si timi kha hmuhsaknak a si, a kan hmuhsak duhmi a si. A riam tlam kan tlinh lo poah ah Pathian rianṭuanmi vialte nih a rian tlan kan tlinh lo poah ah khan cun aw zeidah si zeidah ka chambau Pathian nawl ka ngaih lonak zeidah si timi te kha i check i dah peng kha kan hau hnga timi kha hi Bible caang nih a kan hmuhsakmi a si. Peter nih zeitin na um a chet bu or le kan chep bu ti an cheh tikah zan khuadei amah nu amah duh tein ngatlai a thiam ngaimi an si amah duh tein zan khuadei an vorh ko nain an tlaih lo. Bawi Jesuh nawl pek bangin an cheh tikah an chep cianak zong si ko lai. Tam tuk hran tlaih tikah khan zeidah a aa hmuh? Zeidah a fian? Aw, keimah misual ka si. Keimah duh ning in rian ka ṭuan caah keimah duh ning in ka tuah caah mah nakin a ṭha deuhmi Bawipa nih ti u a timi ka ti ruangah khan tam tuk nga ka tlaihmi a si. A ti tikah zeidah a chim? Misual ka si ka kaltak ko tiah a ti. Kei cu misual ka si Bawipa ka kaltak ko a ti. Hi zawn ah hin Pathian rian a ṭuanmi vialte kannih nih kan nunnak ah kan rianṭuannak ah hlawhtlinnak kan hmuh lo sual kan hlawhtlin lo sual mual kan pho sual si si ah khan cun aw Peter bantukin Peter bantukin zeidah ka sual Pathian cung Pathian cungah ka sual ko a ka fialmi rian hi amah duh hawih in si loin keimah duh hin ka ṭuan sual rua timi kha i cheh le i dah kha kan hau hrimhrim. Bawi Jesuh nih orli ah chet bu ti thuhnak ah cheh u ti kha a ti hna ningin an chep lo sual khan cun pakpalawng si ko lai. Cu bantukin orli ah chep bu kan ti lio ke le hoi hna kan cheh sual si ahcun kanmah pumsa duhnak kha hmai ah kalter i Pathian duhnak kha hnu kan chih sual si si ah khan cun kanmah duhnak rumro vawlei pumsa duhnak rumro in kan kal sual si si ah khan cun Pathian rian kan kalpi sual si ah khan cun kan hlawhtling sual lai lo. Kha tikah cun kanmah kan tlamtlin lo ruangah a si timi kha theih in Pathian rian a ṭuanmi vialte nih a rian kan ṭuanpiakmi kan Pathian i fial bang le nawlpek nak hoih in ṭuan i zuam ko cang hna u sih ti sawm bu in ka bia kaa donghter. A thei a ngai RV a thei ngaimi nan zate cungah Pathian nih thlua an chuah ko hna seh law kan chim kan relmi te pakhat nih santlaimi um ahcun amah Pathian lila nih thluachuah kan pek pek ko seh.